amang permusik nami. Gabe mang. Alana naik temu-temu nami nama raja ni hula-hula nami. Raja Imarga situ morak. Alani amang pandai nami. Baik ma musik na hobar tusi. Gabe majalah Horas makun inagabe di hari nauli di bulan nadengkan orang ipasahat di Tuhan tuhita saluhuna mauliati madohonon nami di habi rajani amang burumuna tulang na burju ala sihat doh huberek kami haroromuna sahat di pagunnya lamanon habi petok rajani amang burumuna pangregelengomuna sehat di dapot tamu mauliati madohonon nami sahalina itu amat tapar dengan basai alani tulang na burju partikianon upasahat tabi matuhamuna sigok goti mahami Maulia tema dihamur raja ni amang buru nami.